Yie bun ziangx bung cingv gaax naaiv deix jouh mienv nzuonx faaux zunv kaengx se cingv kaengx bung mbuo. Mv zuqc. Mv zuqc. Bun aqv. Dongh deix zeiv dorh faaux kaengx mbuo. Deix dangh, deix dangh singx. Gunv ninh se laengz kung haaix se laengz ndau dungz. Zeiv dangh daaih, se laengz ziangx, se laengz dungz mingh i daaih zoux guangc laengz maah. Yie nzouh, yie naaiv daaih gaatv i ziex lunx ndau hei ziqv. Suv jiem nyienv naaic se jiem sic. Geh naaic naaic se nzienv mienx, naaiv se ih zanc zanc siangx, dangh saangc buonc, seng buonc zengc jienv ganh sienh. Siangx weic dongh dauh taaih saan luoqc maaz seng buonc haaix youz, saac banv weic dongh seng yietv tiemv. Gorngv nyienh huan laauh ziqc zaux huan hnyouv zaux laeh, huan laauh ziqc zaux huan hnyouv zaux ziangh. Zanc siangx yiem yaangh, dapc zorc zaux nzienh yiem yaangh si mbuo, dapc zorc zaux nzienh dapc zorc zaux laeh. Dapc zorc zaux nzienh dapc zorc zaux ziangh, dapc zorc guaix huv si naamh buonc saanv ndau siangx. Juov hiv ei siam kouv hiv lauh muoc ndapv siangx nzuonh toi mengh gorqv sic seng, joux laapc tien muonh joux laapc i buv kaux mengh. Yuonh waangh maanc seix siangx seix nyutc daaih guv gongh haaix mbamc zapv zoix seng tien taaix jaax taaix zorc mengh hnaangx mbiec mengh zengc jienv fongc horc si naamh. Buonc saanv ndau siangx saangh dangc naaic se ih zanc mbuo ziuh yietv langh zaux siangx siangx weic dongh dauh. Taaih saan luoqc maaz seng buonc zaux siangx seng laamh weic haaix guaav zoix seng dauh ndapv orn naaic se ngaah nzienh. Jiemv haaix sienx seng daaih ziouv sienx maaz mbiaec nyeic se ih zanc mengh tien dorng deic saah nqaav gaax youh. Coqv loz tong doz naaic se ih zanc mbuo ziuh yietv langh sienh bienh zorqv youc ndih ndaauh, ih siam buv guaix siam siouc ndih ndaauh. Zaah zengc diemv zengc gamv zengc nzienv canv haaix youz nyeic saamv baanv weic hiuang seng yietv tiemv nzuonx daaih aapv haaix huoqc mbuonh huoqc dorv huoqc guangh huoqc kuv zaangh daaih guaix mbuc yietc zeqv. Nyungc canv baatv zoih tei canv baatv naanc mengh tien dorng deix hienx songx sic tien muonh haaix bieqc ziv hnaangx yaac jouh miv naaic zongh deix ih zanc jouh hienx. Mbuo ziuh yietv langh naaic se ih zanc 36 guanh cien caqv 32 guanh setv nzuonx daaih jouh haengh fongc doic dinh doic baah simv. Maaih wuonh zuoqc maengc hnoi saaux fangx wuonh naaiv se ih zanc dorngh dorngh jaiv nqoi se ih zanc 36 guanh cien caqv 32 guanh setv naamh daic weic nzuonx youh gorn coqv hiv longh fongc baac buv jiem youh. Duqv huaav naaic se ih zanc wangh biouv nziepv maengc yaac se yietv zeiv nyic zeiv haah muonh yietv ndoqv juov yienv yietc nzic sien zaaux luv guon jaax lorngh mbuonx nyieqc yaac se ih zanc gong daav sou juon. Guaih gorngv sien sang hoic haav fanh doqc haav nimc zunv cov tong doz naaic se dauh daaih se nziepv maengc wangh biouv nyic zeiv haah muonh yietv ndoqv juov yienv yietc nzic sien se tong doz naaic se yiem lorqc baah bouc nziepv maengc buonv guon. Mbuo domh nzoih naaic se fangx dangc se mbuo ziuh yietv lorngh nziepv zengx maengh gorn, deix nziepv zengx maengh boqc, maengh gorn nziepv zengx yaac jienv maengh boqc nziepv zengx duqv dangh. Yienh muonh i liuz maanc noic naaic se ih zanc duqv haav zueih wuonh yietv zeiv diuc wuonh yietv loz guanh laangh diuc yietv zeiv se ih zanc hnyangx hiv sic fuqv gong nzoh. Meih mbaa bengh cai ziangx faanv naaic siangx youh zueih youh siangx loz tong doz naaic se mbuo ziuh deix yietv lorngh laaih wuonh diuc ziv lorngh mbaav div ndaauh zaah zengc diemv zengc gamv zengc mengh tien dorng deix ciepv ziouc. Ziouv guei ndau siangx saam wuonh juov haaix canv maiv weic naanc nzuonv mienv nongc se ih sic faatv gaav guanh laangh guanh youz tiem laangh nziepv maengc cie guoqv deix taaih saan luoqc maaz seng buonc mbaa liangh duqv haanv maengc wuonc coux nziex. Songx siangx gauh baav yaac wuonx ziqc nyienc buonc saan ndau siangx yaac zoih saa hnoi yaac naanc saa nzaanx sic muz fong ceng maanc se fanh beng fanh ziangx fanh youz fanh luv weic ndaauh nziepv mienv. Maanc loic baav luv baav ziec yaac se yiem yaangh sic mbuox sien ndoih naaiv se ndeic ndau gorngv ndau junv baav kaux yiem yaangh sic mbuo zuqc gunv mingh sic. Guaax dangh se buonc saan caux nziaaux sic mbuo yiem gaax guaix huv sic naamh buonc saan ndau siangx yangh jaax cui nzuonx sic naamh buonc saan ndau siangx tien sic. Cui nzuonx div sic div sic cui nzuonx buonv sic cui nzuonx sic naamh buonc saan naaic se ndau siangx haaux setv haaux giz duqv suotv duqv giz haaux liuz. Sing-sing duqv liz cong-mengh waangh yienh guaix ndaauv zeqv yienh guaix jueiv orv, luv ndengh luv gapv huv orv. Luv ndengh luv gapv huv orv, mv sic zorqv youc bienh zuqc sic hangx nzuonx orv, buonv sic naaic se hangx haaix. Ga'lih hopv longc zong singx mueiz liuz yaac se hopv longc zong san mbuo gorqv nyienc haic, aengx zoux laic, saauv lengc saauv norm sux liuz yietc kuv dingc janx gorqv nyienc. Saa lengc yietc loz mengh hiaangx yietc loz cien se mv puix yienc haa dongh buonv janx-sou naaic. Yaac se mingh zaangc, ziex ngaanc zienc mingh zaangc saauv lengc saauv norm saauv lengc. Ih laaic mv baac, yiem maengc zuiz kungx. Yie se mengh gorx hiv hoic hoic, siec hoic siang gaax mv baac mv weic tien muonc tien sorc hoic. Siec hoic siang gaax mv baac mv weic tien muonc tien beng gorngv, weic mbamv gaax ziv jiem nyienv jiem se, jiem nyienv jiem sic sang dangx naaic se ih zanc. Maeqv mbuonx ziuc yietv lorngh naaic se gaav hiv naaic se daaih liuz bingh nzuonv henh se ih zanc jangx zaux. Auv zai nyutc zoih goiv nanv nzuonx se siou baav, deix ih zanc singx daaih nziex nyei sienv hiv nziex nyunc mbaih loix sienv daav jiem nyienv ih loix. Nyungc se ih se baav nyienv muoc nzuonx ih zanc. Luc zorngv zic nyienv yaav sengx zic nyienv yaav songv zic sic gaax zic yaav hlo caqv saamv mbiv mbaac. Njoux laauc yie zorc muoc njoux samv bou njoux nzunh canv njoux se ih zanc. Njoux gorn mengh sic jouh hienv se dangh saah se zuangv weic njoux wangc buv muv njoux daav lorngh buonv gaax liz hopv luc zuangv sic nguaaiv liz zong saan weic naauh nzuonx mienh. Se zanc ndorh saan zorqv zic weic mengh zengx jienv se ih zanc. Youh mingh naaic zong jouh hienv yiemc yaangh sic mbuv zuqc buonv maengc se mbiv banx huov saeng se gunv gaeqv ndaauv fongc ziv hungh lorh nyuoz dunx. Gaax liz se ih zanc siang dangh sang buonv maengc seng se jouh hienv dangh sang buonv maengc seng guon sengx jienv gaax sienh siang weic dongh dauh taaih saan maa seng guon. Haaix youc nyic saangc baanv weic hiongh sengx yienv tiemv nzuonx daaih se ih zanc cei zanc. Siang zaax haa zeix nyutc zoih goiv naanc zueiz yuonc siouv mbaav bangc zong jouh hienv yiemc yaangh sic mbuv zuqc buonv mengh sic guaax dangh buonc baav camv njaaux sic mbuv weic naaic nzuonx mienh. Goiv huv sic naamh buonv saan se ndaauv siang duqv hiv siamx kouv hiv laauc muoc ndaauv siang wuonh toi mengh gorqv siv seng jouv laamh tien muonc. Jouv laamh div fuqv kaux mengh nyunc wangc maanc suiv siang seix nyutc daaih guv gong haaix mbamc zaamv zoix seng tien taaih jaax taaih zoux mengh hnyangx weic mengh zengx jienv. Baac mengh zengx jienv fongc horc sic naamh naaic se mengh tien dorngv div sang dangx naaic se mbuonx ziux yietv dorngh zaux siang siang weic. Dongh dauh taaih saan luoqc maa seng guon zaux siang seng laamh weic haav guaav zoix seng zaux ndamv orn ngaah nzienx. Jiem haa suonc sengx loeqc ziouv suonc maa loeqc njiec siang ziouv mbuonx ziux yietv lorngh buonc saan ndaauv siang yienh muonc naaic se i liouh. Mengh tien dorngh div saauv nqaav gaax njoux cuv luv tongx doz naaic se mbuonx ziux yietv lorngh buonc saan ndaauv siang sienh bien zorqv youz liqc ndaauv eix siam. Buv guei siam ziouc liqc ndaauv zaac zengx. Jiem zeng gamh zeng naaic se nzuonx canv haaix youc nyic saangc baanv weic hiongh sengx yietv tiemv nzuonx daaih aamv haav huoqc guangc huoqc kuv ziangh daaih gaeqv mbuoqc yietv zeiv nyuh canv baav zoih. Tei canv baav naanc mengh tien dorngv div yienx songx sic tien muonc haav bieqc ziv hangh yaauc sienh loix weic nzuonx njoux gorn mbuoqc horpc njoux gorn. Yiem yaangh se mbuo njoux se ih zanc zouv hiv se lorngh baac buv jiem njoux. Duqv huaav naaic se ih zanc nziepv maengx wangc biou yietv zeiv haac muonc yietv ndo juov yienx yienc nzic sienh zaux. Luv guenc jaav lorngh muonc haav naaic se gong daav sou jien ninh mbuo horqc se ih zanc guaih gorv sienh saang hoic haav faanh doz haav nimc zunv coqv. Saang ndaangc naaic se dorh mengh tongv duqv yiem lorqc sapv yienx lingh wangc sapv mengh buv guenc mbuo nziepv zengx mengh gorn paeqv zengx mengh bou yienc muonc i liuz. Maeqv duqv huaav zuiz wuonh yietv zeiv dinc wuonh yietv ndo naaic se guanh laangh dinc yietc zeiv naaic se nyangv hiv sic naamh sic zeiv bungx nzuqc mbuoqc bingh caeqv ziangx. Faanv maac siangx youc zueiz youc siangx luv tongv doz naaic se mbuonx ziuh yietv lorngh ndaix wuonh hic ziv lorngh baav div ndaauh jiemv zengx gaamv zengx mengh tien dorngh div ziepv gox siouv guei. Ziouc guei ndau siangx samx wuonh jiuv haa canv mbaa guei ndaauh naaic se nzuonx mienh. Ih se faaux gaax guanh laangz guanh youz tiem laangz nziev maengx cie guoqv lorz maa seng guon baaux liangx duqv haanz mingh wuonx zoux ziqv sengx siangx gauh baav yaac wuonx guon saan ndau siangx yaac zoih dongh sic saah hoic biaux laangz saah zoih saah zoih biaux naang ziex mingh saah buv zoih ceng sengx haav maav dangh laamc ziqc buv loz ciangx sengx gorx doqc. Guei m'deix jienx muonh buang sou, jiepv sic hoic jiepv sic loz hoic haav baamh loz gaanv zorqv zengc loz mengh. Gaav njoux liangx zaaux sengx loz buonc zaaux sengx loz hnaangx siou gaav sic loz nziex siou wuonh loz weic nziex maengx loz daaih. Nyei se maengc gorx hiv hoic hoic siec hoic haaix gaax mv faang mv weic div muonh div sorv hoic. Siec hoic haaix gaax mv faang mv weic div muonh div beng gorngx weic mbamv gaax ziqv jiem nyienv jiem seix jiem nyienv jiem sic sang dangx mbuonx ziuh deix yietv lorngh se weic ziqv jih nyienx gaav hiv daaih weic nyutc fingx nzuonx henv. Zueih wuonh naaic se siou maa singx daaih naaic se ih zanc se njoux miv naaic zongh mbiv manc naaic se huov saeng yietv maengc hungh gunv gaih ndaauv fongc ziqv se hongh lorh nyuoqc zunc baac ziqv ngaanh nzien lorngx lienx nzoih maa. Ziouc hien dangh suang buonv maengx seng guon zengv jienv gaax sien siangx weic dongh dorv taaih saah maa seng guon se dongh seng yietv tiemv. Wuonv daaih hnangv naaiv se zanc siangx zaax haav zaeqv nyutc zoih goiv naanv se bangc zongh jouh hien yiem yaangh se mbuo zuqc buonv mengh sic guaax dangh buonv faanv camv yaac sic mbuo weic ndaauh nzuonx mienv goiv huv sic naamh buonv saan ndaauv siangx hec duqv hec eix siaam gouh hiuv ndaauv siangx sic seng jouv lamh jienv muonc jouv lamh diuh fuqv kaux mengh wangc maaih se siangx sengx. Yiem daaih guv gong haaix mbamv zaamv zoix seng jienv taav jaax taav zorc mengh hnyangx weic mengh seng jienv fongc horc sic naamh mengh dienh se longc qiex, longc lingh. Weic ndaauh yaac se nzuonx mienh oc, ih zanc yaac se hienx saan daaih ninh gorngv duqv zongx singx mueiz ninh gorngv mbuox yaac se zongx saan. Oix laih naaic se ih zanc goiv huv sic naamh buonv saan ndaauv siangx mengh tien zorngv div sang zangc mbuonx jiuc yietv lorngh zauv siangx siangx weic dongh dorv taaih saan luoqc maaz seng guon. Zauv siangx seng laangc weic haaix guaav zorc seng dorv ndamc orn ngaanc nzienh naaic se ndiev se ih zanc njiec zanc hniev liuz se faaux gaav gaav youh duqv duqv sung duqv se ih zanc se mbuonx jiuc yietv lorngh naaic se buonv saan ndaauv siangx se tien zorngv youz ih ndaauv siangx buv zoix wuonh loz weic ziex maengc loz dangx. Hei leiz laaix se ziqc zanc haaix siangx taaih jienv siec hlo hei, gaax sienx haaix se haaix jienv, haaix siangx laaix se kaav jienv siec hlo hei, cin daaih jienv juoh muonz daaih dongh mingh gaax sienx gaax sienx gaax jienv haaix jienv, yie waangh gaax dingx leiz, yangh gaax daaih hoic jienv siex hoic diuh, daaih hoic tien jienv bengx gorngv siex hoic diuh diuh bengx hnaangx. Daaih yiem saah guaix duqv porv guaix saah, siex lengc se lo, juov lengc saah, saah longc siangx ninh gaax lo wuonx. Hei leiz meih saanx buonv yienx, meih saanx buonv yienx, siangx lienx zong doz daaih saah saanx jienx. Mbuo singx aqv, mbuo singx aqv. Hei leiz meih saanx buonv yienx, meih saanx buonv yienx, siangx lienx zong doz daaih saah saanx jienx. Daaih lienx zong doz yiem lorqc dingc, zong doz meih saanx saanx gaax hnyangx wuonx. Torv topv jaax taux daaih dingc yienx, zong doz gorx yienx gorx weic caav sic nyouh jongc. Tong doz daaih yienh wuov doic daaih yienh, tong doz daaih nyic wuov doic daaih nyic. Maiv nyunc wangc mangc se jangx se nyutc daaih kuv jongc wangc yienh wangc nyic, tong doz jaax jienv wuov doic daaih wangc jangx dangx daaih daaih nyutc gong haav maiv zengc faah zaangc lorz jaax maiv. Maiv fingx deix jiu mienv haaix. Zengc faah saam lorngx jiemx ndongc nyuonh nyei nyunc wangc mangc se tienx sengx diqv song manv doic luv sic siev zueiz buonv buonv. Nzuonx gaax yiemc yaangh se mbuo yienv faanx, wuov zoih tienx ndorngx li nyei, wuov zoih tienx zengc li ndaauv, wuov zoih jiem hlo gaax yienc, wuov zoih tienx fuqv muonv haaix. Deix fuqv muonv haaix yangh gaax sueiv fuqv muonv haaix ndiev siangx, wuov zoih gorx nyienx gorx weic caav sic nyouh jongc. Yaac ciex zorngx ciex, yaac maac zorngx maac, yaac horc zorngx horc, yaac yienh zorngx yienh, zorngx ciex yaac zengx zorngx gorx, yaac nzoih zorngx maac, yaac yienh teix ciex fangx laam yienv faanx, gorngv haaix yienv muoz ziqc zongx. Ceng yienh juov haaix baav yienh ndiev siangx, nyic faanx gorngv haaix seix jienh taav jaax, seix taav zorc mengh hnyangx, saam faanx gorngv nyiemv njoux miz guv ndoih mienv nzienh ndaauv siangx. Siangx se nyunc daaih guv zungh laaic ndoh sengx jienh taav jaax taav zorc mengh hnyangx, yaac hnyangx miv nzangc sang jiem, yaac nzic miv nzangc jienh tongx baav zic nzuonx corc ih loih. Dongh yie fuqv muv sengx yangh siv siangx siv nyinz daav ginv siv nyeic daaih wuonx zeiv daav namx saanh buoqv maengc ziqc gaax lorqc sic daav ziqc zorqv yiem liouh yangh sengx gaax. Saav beic siangx se nyunc daaih guv zungh laaic ndoh sengx jienh taav jaax taav zorc mengh hnyangx sic naamh ciev lorz maac ndaauh daav jienv maiv mingh siang-fongx. Zorqv yie haav lic samx ciev saamv baav yienv baav nyunc wangc maanc se siangx se nyunc daaih guv zungh nzuonx gauh yiem yangh sic mbuoqc haav ciev nyic baaih haav maac. Samx ciev saamv baav lenv juoz sic naamh liv gaax sic sen liv se faah fuqv longc jiem zorqv baav baav nyienh ziangh dorngh baav singx cing liv yangh nyienc sic sen. Zeiv daaih kouv muoc laanh dangh siangx sengx baav mbaih baav zoih suonv muoc siangx sengx oix mbaih oix zoih caatv wuonh zeic zic zeiv daaih yaac ninh gaanv zih nyienx ndamc yaac juonh fei jiem maac fei dangv jiem bieqc nyaanh dangv luqc ngaah guei ei longx fongx ei nzorngc. Laaix ndoh naaic se yienv faanx ceng ni se siangx sengx nyunc daaih guv zungh yienv faanx mbaih zoih ceng se ceng tien yuonx muv ziqc zongc ceng yuonx juov haav baav yienh ndiev siangx nyic faanx mbaih haav sengx jienh taav jaax taav zorc mengh hnyangx saam faanx. Mbaih yiem naaic se njoux miz guv ndoih weix siangx naaic se mbaih zoih daaih yienv mbaih zoih daaih nyic siangx mbaih siangx zoih zong mbaih zong zoih. Haav mbaih haav zoih nyienc zoih yie ceix singx zoih yie cunx nyienc zoih faah ngaah singx zoih. Singx minc mbaih sengx zoih lorngh ging weic mbaih zoih daaih yienv mbaih zoih daaih nyic. Nyunc wangc maanc se siangx se nyutc daaih guv zungh nzuonx gauh yiem yangh sic mbuoqc hoic haav. Mbaih zoih naaic se yienv faanx mbaih zoih ceng tien yuonx muv ziqc zongc nyic faanx mbaih haav sengx jienh taav jaax taav zorc mengh hnyangx saam faanx mbaih nyiemv njoux miz guv ndoih mienv nzienh ndaauv siangx. Siang mbaeqc siang zoih, zong mbaeqc zong zoih, haav mbaeqc haav zoih, nyiemc zoih yie ceix, singx zoih yie cunx, nyiemc zoih faah ngaah, singx zoih singx minc. Mbaeqc singx zoih lorngh ging weic, mbaeqc zoih daaih yienv, mbaeqc zoih daaih nyic, mbaeqc zoih deix saam ziex bienv yienv nyanc i liouc. Maiv zeiz naaic se yaac se ih zanc hoic haaix ih saan diemv diemv ih saan diemv norm diemv guoqv singx tien haaix jaax taaix zorc mingh hnyangx. Diemv guoqv njoux miv guv ndoih weiv siang yietv loz yaac se ih guaav saa njoux njiec naanc zorc guoqv siang zaax. Haaix zeiz nyutc zoih goiv naanv zueih wuonh siou mbaav suangx zaaih torngv naanv mingh hnyangx diemv guoqv nyutc nduqc suiv wuonh mv gueix wuonh huaax zaux zaanv. Nguaaz mingh guv haaix miv zaax daav zuqc baac ziv ngaanc nzienh lorngx lienh nzoih maa diemv guoqv huov saeng hungh gunv gaih ndaaux fong ziv hungh lorh nyuoqc binc. Yiem yaangh se mbuo diemv, se diemv guoqv maiv se sic ganh miv zorm zaangv weic baac se ih zanc ngaanc nzienh. Diemv guoqv daaih yienh hoic haaix lengh guoqv daaih yienh diemv guoqv daaih nyic lengh guoqv daaih nyic zorc yienh zorc nyic diemv guoqv hoic haaix lengh guoqv saam ziv bienv cengv canv yaac se nyutc wangc maanc se siang sengx. Nyutc daaih guv gong wangc yienh wangc nyic gong nzox biaux tien lueiz zuqc daaih wangc ciangx sangx dauh daaih lueiz gong hnamv lingh. Ceng faang saam lorngh ceng faang saam niangx jiem ndongc nyutc ni nyutc wangc maanc se tien seng div song manv doic luv sic siev zueiz buonv guonx nzuonx gaux yiem yaangh si mbuo. Gorx nyienc loiv ndoh hoic haaix ih saan diemv diemv ih saan diemv norm diemv guoqv singx tien taav jaax taav zorc mingh hnyangx. Diemv guoqv njoux miv guv ndoih weiv siang yietv loz ih guaav saa njoux ih naanc zorc guoqv siang zaax haaix zeiz. Nyutc zoih goiv naanc zueih wuonh siou mbaav saax zaaih torngv naanv mingh hnyangx diemv guoqv. Nyei loz sueiv wuonh mv gueix lienc huaax zaux zaanv nguaaz mingh guv haaix miv zaax daav zuqc baac ziv ngaanc nzienh yaac se diemv guoqv lorngh lienh nzoih maa. Diemv guoqv huov saeng yietv maengc hungh gunv gaih ndaaux fong ziv hungh lorh nyuoqc binc se yiem yaangh se mbuo diemv guoqv se ih zanc nyutc daaih sengx gong. Maiv ih zanc diemv guoqv naaic se ih sic ganh miv zorm zaangv weic ngaanc nzienh diemv guoqv daaih yienh lengh guoqv daaih yienh diemv guoqv daaih nyic lengh guoqv daaih nyic. Zorc yienh zorc nyic diemv guoqv hoic haaix lengh guoqv deix saam ziqc bienc yienh muonh i liouh gouv nyinz se waac beiv cengx daaih siangx sengx nyutc daaih guv gong loiv ndoh se ih zanc sengx tien. Taaih jangx taaih zorc mingh hiaangx guv ndoih weiv siangx yauv hiaangx miv nzangc sang. Yauv nziex miv nzangc sienh dongh baav ziqc nzuonx corc ih daaih. Ong yaac fuqv muoz saengx yaangh siqv siangx ziv nyimc daav ginv ziv nyeic daaih wuonh zeiv daav namx saam. Cengx daav naaic se siangx sengx nyutc daaih guv gong nzuonx daaih kungx dieh naanc siouv kungx dangx naanc zaangh kungx zaanv naanc yiem kungx hiaangx naanv hormv yaac sic naamh se sengx gaax cengx canv mv guv diuv zongh se yangh gaax liouc horh nguaaz hoz zamh hienx. Siangx se baac hienx horc saanh haaix yaac baac hienx horc sengx njiec saam oiv lueic hienx siangx. Nyutc wangc maanc se siangx sengx nyutc daaih guv gong wangc yienh wangc nyic gong nzox jaax tien lueiz zuqc daaih wangc ciangx sangx daav daaih lueic gong hnamv lingh ceng faang saam lorngh. Ceng faang saam niangh jiem ndongh nyutc ni nyutc wangc maanc se tien seng div song manv doic luv sic siev zueiz buonv guonx nzuonx gaux yiem yaangh si ndoqc. Gorx nyienc loiv ndoh zaapv gueic haac cie ziv zaax haav maaz zaauh laeh haac cie ziv zaax haav maaz zaauh ziangx. Wuov hormc zaux laeh zoix ziqc zaux nzuonx zoix ziqc zaux ziangx nyiepc ziqc zaux nzuonx nyiepc ziqc zaux laeh ziec nzuonx nyiepc ziqc zaux ziangx. Daaih yienh horngc torv daaih nzueic mingh zamh hienx daaih nyic horngc torv daaih baah gamv nzueic mingh zamh hienx nzueic mingh zamh hienx yaac baav sic naamh. Ceng daaih zienh dorh waeqc daaih zanv siou yietv zanv huaav weic nyic zanv saam yietv saam nyic zanv mungh cin mungh maanc ziqc zanv daaih nyienc loiv ndoh. Dongh yiem yietv zanv siou nyienc loiv ndoh dongh yiem yietv guix dorh taamh dorh yungz dorh yiem jiemv kouv fangx nor hienx daaih nyienc nyienc yaav faanv sengx seng yaac mengh. Zanv siangx nyutc wangc maanc se siangx se nyutc daaih guv gong wangc yienh wangc nyic gong nzox jaax tien lueiz zuqc daaih wangc ciangx sangx zaux daaih lueic gong hnamv lingh. Ceng faang saam lorngh jiem ndongh nyutc ni nyutc wangc maanc se tien seng div song manv doic luv sic siev zueiz buonv guonx. Nzuonx gaux yiem yaangh siqv mbuo gorx nyienc hanc laac ziqc zaux huanh hnyouv zaux laeh hanc laac ziqc zaux huanh hnyouv zaux ziangh. Ih zieqv zaux nzuonx ih zieqv zaux laeh ih zieqv zaux nzuonx ih zieqv zaux ziangh youv saaux tuix haaix nguaaz mbengc guv haaix miv zaux suotv mbuo siangx seng nyutc daaih guv gong huanh zoix ih jungh gormx hiaangx heix zaux. Dangh lorh ciev tengx naaic se ih zanc sic naamh mbaeqv se ih zanc zuqc buonv mengh sic. Guaav dangh buonv faanv camv yaauc sic mbuo mengh sic teix yie sic naamh, ndau faanv buonv faanv sic mbuo teix yie sic naamh. Zaangh dangc ga'zic daaih tongx saam ndaauh liangv sic naamh caux sangx gong jei nyouv mengh ih zieqc. Ih zieqv se luc ndaauv yaac yuonx luc mingh yaac siangx yaac baav biei bienh ndorngx haaix yaac baav biei yaac se biei guv yaac se baav biei hoc sangx nienv ziouv baav biei wuonh uv dorh njaangc kuaaiv maaz baav biei baav hnaangx. Nzuonx corc ih daaih saauv qiemx yaac se ih zanc yaac se camv njaaux buonv njaaux singx daaih yiem zorh nzuonx corc ih daaih nyiemv hmz nyienx zong daaih se ziex nyienx corc nzuonx corc saam ziangx ziex nyienx maiv se suonv mbuo liz se baac yuoqc weih zouv camv njaaux mengh sic. Laih ndoqv sic naamh gaax muonh ndau siangx yaac se sic naamh doz senv baamh maengc yungz zih sic guoqv saang ndaauv. Maiv baac ziex yaac se ih zanc daav zuqc baac ziex ngaanh nzienh daaih se mbiv minc lorngx lienh nzoih maah. Weih naaic nzienh mienv camv njaaux sic mbuv jouh hienx gaax lih horpc luc ziangx se nguaaiv liz zongx saan zongx weic saan mengh. Nzuonx daaih naaic se ih zanc ceix zanc maiv se ih ceix zanc daaih mengh duih hiauv zanc baac buv zih ih zieqv guoqv gong yienh muonh ih liuz baac ziex ngaanh nzienh gaax ceng zamh zuoqv. Yienh muonh ih liuz naaic se ih zanc se naamh duqv hiv ih siang tong hiv lauh muoc naaic se ih zanc camv njaaux sic mbuv yienh daaih sic naamh ndapv cuotv se ndapv haav se samh zaauh muonh ngaeqv wuonh toic dauh siangx mengh gorx siv seng jouv laamh pien muonh jouv laamh div gux kaux mengh nyunc waac maanc se siangx se nyunc daaih guv gong haac mbamc zaatv zoiv sengx tien taav jaax taav zorc mengh hnyangx weih mengh zengh jienx. Baav mengh zengh jienx se dorngh zoih wuonh toic dauh siangx haav se camv njaaux sic mbuv se ih zanc mbaauh haav yangh faanh njoux laangz baac faanh njoux luv gauh baav sic naamh nzueic sanh aengx yongx. Nzueic se aengx youc naaic se mbaauh haav caav saamv nyeic faanv bengh ndaauv caav saamv nyeic faanv bengh ciangv gauh baav sic naamh nzueic sanh aengx yongx. Nzueic se aengx youc naaic se dorh daaih sic naamh yangh faanh ziepc nyeic huaav daaih nyunc daaih tien ndoih yienh yaac daaih hiauv sengx yaac daaih ziqc. Saang gaax baav sienx daaih haaix tien ndorngx mengh gengh ndorngx ndorngx ziouc laanh tien ziouc ndorngx ndorngx ziouc jienv nor ngorc sic naamh sic naamh mengh nziex zoih zongh loz yaangh beiv liuz sin fong sin daaih siangx fong hin. Pei leiz, pei leiz naaic se ih zanc pei leiz yietc sin fong cen taux siangx fong hin ba'gi, taux siangx fong hin ba'gi ngaaiv nguaih longc ung zih buv hiaangx huaax nyic cin cun gaux tin buv liuz gaux buv. Zic weic sin zaaix liv ginh daaux suonx tien fuqv zinx yinx zic fuqv zic guanv tien hiaaux gueiv sin gong deix weih haaux leiz. Yangh gaax daaih hoic tien muonc aac, yangh gaax nyutc waangc waac se siang se nyutc daaih guv gong lengx guoqv sic naamh caux sangx gong jiex nyouv mengh i jiex. I jiex baav do seng gaax jiex lorz wuonc daaih juov haav jangv lorz faanh mengh i jiex baav liuz zaux zongh hienx liuz. Baav mengh zaux zongh hienx mengh liuz liuz zomh hienx nyutc waangc waac se siang se Huan laauh ziqc zaux huan huv zaux laengz, huan laauh ziqc zaux huan huv naaic se zaux ziangh. Ih zieqv zaux nzuonx, ih zieqv zaux laengz, ih zieqv zaux nzuonx, ih zieqv zaux ziangh, ih zaux deix hnangv waac zaux. Suonx mbuox yiem fuqv yiem ganh panh zaux ih jungh gormx yaangh hnyouv zaux dangc zieqv deix yie sai lamh. Sorng dangh ganh deix zaux jongh sorng dangh hnyouv deix sai youh zorc guoqv naaic se ih zieqv oc. gengh wuov yaac se daaih song yietc song mengh nyungc yaac se hec ndau zengv mienh daaih zorqv zengc mengh siouc zorqv zengc fienx zengc mengh leiz zengc baac zengc gengh wuov daaih yiem gengh wuov daaih yaac se ih zanc se yiem yangh. Gengh wuov yaac se ga'lih hopv luc zongx singx, mueiz liz hopv luc yaac se zongx samh, zongx samh yaac se zongx singx, zongx weic yaac se samh nyungc gengh wuov daaih yiem. Zinh ndaangc yaac se ih zanc yaac se bangv weic doqc buoz yaac se ih zanc daaih sorv yaac se yietv dongh ih zanc yiem yangh yaac se sic mbuo wuov. Yuonh dangh yaac se nzuonx duqv diuh nziouv yaac se ih zanc yienh douc yaac se mingh si mbuo domh nzoih ih zanc yaac se tong douz guai gorqv yaac se fin-saeng fongc horc si namh ih zanc koi doqc yaac se daaih sorv yaac se yietv dongh doqc zingx yaac se fongc horc yaac se daaih zingx. Gengh wuov daaih yienh gengh wuov yaac se daaih nyic ih zanc daaih yaac yienh yienh yaac se hec ndau zengv mienh daaih zorqv yaac se zengc mengh siouc zorqv zengc fienx zengc mengh leiz zengc baac zengc zengc. Gengh wuov daaih yienh gengh wuov yaac se daaih nyic sic muc yaac se fong zingh daaih sorv yietv dongh ga'lih hopv ga'norqc yaac se ga'lih hopv luc zongx singx, mueiz liz hopv luc yaac se zongx samh. Hnangv naaic maiv doqc, longx deix jaax. Ih zanc zuangx weic yaac se singx sic mbuo weic ndau, Mienh waac maaih seix siangx seix, yiuh daaih kuh jungh huaanh laauh ziqc zaux huaanh kuv zaux laengz, huaanh laauh ziqc zaux huaanh yuqv naaic se zaux ziangh, ih zieqv zaux nzengc, ih zieqv zaux laengz. Ih zieqv zaux nzengc, ih zieqv zaux ziangh, youc zaux seix haaix, nguaaic lungh guv haav, mv zaux sietv buoz siangx seix, nyutc daaih kuh jungh huaanh zoix ih jungh. Horpc hiaangx heix zaux daaih lorz cietv tengx sic naamh, maiv se zaangh zaangc ga'ziex, daaih tongx samx ndaauc ndiangx gix. Suaih youh zorc fuoqv siangx nzengc ih zieqv oc. Yie se mengh gorngv hiv hoic hoic, ceng caan ga'ziex suaih youh zorc fuoqv siangx nzengc ih zieqv loix, ih zieqv lengh lengh. Zeng doz ngaanv naanc buoqc liv ginv daaux, gueix huaax fuqv mungv lorh wuonh zanv ziouh. Zanc orqc zong daaih laengh ndongc dangv daaih zaeqv hinc youh siex hiaav ih zieqv lengh lengh. Gorx nyinz waac beiv dongc dongh baav daav baav hiaangx lorh fuqv baav daav baav sengx. Guaix maaz baav daav baav haangx dangc laamz baav zaam baav bienv siouv muoz baav zong baav laamz. Ih zieqv lengh lengh gorx nyinz waac beiv dongc zong yaac daav yaac hiaangx lorh fuqv yaac daav yaac sengx. Guaix maaz yaac daav yaac haangx dangc laamz laamz. Yaac zaam naaic se yaac dienx. Maiv, ih zieqv siangx sengx baav sienx siangx sengx baav mengh, ih zieqv liouv liouv, maiv se ih zanc nzengc corc ih daaih mbuonx wangc ziv jienv mbenc wangc ziv div ziv daav nyic samc ziv zeng liouv youz ziv senx. Zongc zoix siangx. Ih horngc saengv zongx oc, sengx sengx doz sengx sengx doz yienc saanx. Dangh mbuo nyei zuqc dorn, zuqc jiux jiux benx, zuqc cin maiv zuonx naaiv deix. Zuqc cin maiv zuonx. Zien corc ih laaix mbuonx wangc ziv bienv mbenc wangc ziv div ziv daav nyic zaauc ziv seng yauv youz ziv senx zongc zorx siangv fangx div mienv yaac se sanx ndaauv. Hengv liuz yie sanx youc buoz yie sanx, hengv liuz yie seix youc buoz yie seix, mingh zongx gangv ti mungv sic naanc nzox, dingh orn naanc nzox tengx dienv haav fangx div mienv. Sanx ndaauv yaac jangv sanx njuov yaac yienc gorngv sic yaac mbenc yienc daaih caeqv zungx naamv ni zuqc zungx hnangv huov la'saaux buov lengv la'saaux buov hienv ndoih doz dangv daaih buonv fangx div mienv. Daaih nqoi tov longc laapc kiv longc gih ov zaeqc jangv goiv zong se tienx ndorngx mengh gengh zong goiv zuqc zong hnangv wuov haav goiv nyanc dengx yaac wangv nyanc haaix yaac orn mienh yaac gauh seix. Seix yaac gauh mienh gauh yie jiemc mienh jienv seix ih daaih, se ih daaih gaengh zaangv mienh zong daaih seix jienv giv guoqv liuz, haaix giv guoqv liuz, cau giv guoqv liuz, se cau giv ih lorh nyutc se baatv nyunv muoc nzuonx nyutc se nyic saamv luc zuangx sic nyetv naaic se yienh maa zanc. Maa zanc zeiz nyic sic yienv zoiv yietv ndongc gaax zic, mbuonx se mbuonx zic yietv lorngh cih zongh naaic se ciev sic luoqc nyaangh fuc cih nyic sengx. Guanv hnangv namh ziv ziex nyienh gaax muonc naaic se ndaauv siangv samh zaauh muonv ngueiv saa laamh baengh zoux ziouv eix gorngv horh cien weic se ih zanc daic weic njuh bingh nzuonx henv. Youh miv naaic se guv ndoih wuov siangv saa hiv se ih zanc. Yietv loh naaic se eix guaav saa njoh eix naanc zorc fuov siangv zaaux haac zaiv siang se ih zanc goiv seng div ziouv goiv maa luoqc njiec zieh nzuonx siou mbaav baac faah tauv naanv gaengh muoz mengh hnyangx. Diem guei nyic luc se wuonx mv beic lienc haa saav zaanv. Maengx nguaaz mingh guv haa naaic se miv zaav daav baac ziv nqanx njien lorngc yienh nzoiv maiv mengh hnyangx baav yienh zaangc gong ziouv nziv. Baav yienh naaic se haaix zuqc horh i gong nzengc. Maengx mengh hnyangx yienh weic gaax ziv mbuonx ziuh yietv lorngh weic ziv ziuh nyienh cuotv naaiv jienv seix ih daaih gaengh zaangv mienh zongh daaih seix cien giv haac giv cau giv ih daaih ziuh guv yietv maanc ziuh ndorm luoqc yietv zungv daaih. Zeiz zeiz benx ziangh se lueic laac ngaah amv zong. Naaiv se ih zanc yaac beiv yaac se yaac siangv se jienv loz zih nyienh se ih zanc jienv zueiz ih daaih yaac se maaih zaangh liouc ziangx dengh mienh mv deix yaac nziouv yaac siangv daaih haaix jienv mienh. Fei doz ziouv nyienh yaac se dongh Jaax gorngv mbuo maaih wuov, bieqc yaang faix wuov. Maiv sic zorc muonh luc namh zaangv namh mbuangh cai zong zih nyienh mbuo sic zorc muonh luc se saav jienv sang dangc naaic se ih zanc mbuonx ziuh yietv lorngh gaav hix, ga'ziex singx daaih eix guaax saa njoh eix naaic naaic se zorc guoqv. Maiv singx daaih naaic se nzueic naaic se saav jienv sang dangc mbuonx se mbuonx ziuh yietv lorngh gaav hix naaic se ih zanc daic weic nyungc fingx nzuonx henv jouh hungh buoqc mouh se jouh daav lorngh buonv ndaamv-buv. Buonv nyienh naaic se cietv zoih beiv naanc sic zorc muonh luc singx daaih nzueic nyienh sienv heix. Nzueic nyunc mbaih daaih sienv daav jiem nyienh ih daaih nyunc se ih zanc baanv nyunv muoc nzuonx naaic se ih zanc nyunc saamv luc zauv sic nyienh. Yaac sengx sic nyienh yaac songv se sic sic ga'ziex se singx daaih cuotv mbuo siouv se liv se baac buv mbuo se sang ga'ziex mbienc saauv sic nyienh. Singx daaih naaic se loih ndo gaax muonc naaic se ih zanc. Naaiv ih zanc naaic se siang sic sic zorc muonh luc saav jienv saa njoh zorc buov ziex nyienh se singx daaih yienh zoih baanv nyunv muoc nzuonx naaic se nyic saamv. Singx zuangx ziex nyienh mbuonx ziuh yietv lorngh weih ziv ziex nyienh se sic se tongx doz naaiv se loih doz yie sic lamh se nyic se faah fuqv. Mbuo uix liuc naaic se dauh siangx suonv mbuo yie sic naaic se sang dangc ga'ziex weih zoux njoh mingh mengh sic. Ziouc daaih dongh nyienh dongh zeih naaic se loih ndoh naaic se ih zanc mbuonx horc naaic se siou horc yietv lorngh gaax muonc ndau siangx suonv mbuo siou horc yietv lorngh weih zoux njoh gorn mengh sic hoic daanh naaic se mengh sic. Cingx daaih naaic se ih zanc baac gamv tuix dingc naaic ei zipv nyinh laengh nyuoqc guoqv nyinh yietv jouv. Guoqv in naaic se yietv ndongc hlen dingv ziex nyienh hnangv dingc sic sic cingx daaih jienh zoih se jiem nyienh ih daaih. Baanv nyunv muoz nzuonx nyic saamv, zuangx ziex nyienh yienh maauh nyic sic loih ndoh ga'ziex liangv mengh dongh sic. Loih ndoh ga'ziex gaax muonc ndau siangx naaic se ninh mbuo yietc zorngv ziex nyienh naaic se dih mbienc doh setv dangc nyuoqc sic sic guoqv dangh ndaauh daav zuqc baac ziv nganc nzienh doh setv huov saeng yietv maengx. Fun gunv gaih ndaauh naaic se fong ziv naaiv se weic naaic nzuonx mienv yaac sic naamh oix daaih se ih zanc. Mbiv mbenc cai doic lienh haav buv dorv lieh nyeic uv gueic maanv ndienv ziex zeiz maanv nyeic. Maiv se yietc muonc i liouv jaax-ziv mingh mbic duqv yunh naaic se ciem hiv mengh hnyangx ciem hiv sueiv wuonv se liouc horpc zaah zaanv liouc horpc naaic se mv guei lienc haav zaah zaanv. Waac mengh guv haav miv zauv naaic se saauh hiv yietv loh mengh hnyangx naaic se ga'div cuotv duqv samx ndaauc yangv div yaac se yangv mengh dongh div jangv lorz zoih saamx haaix gorngv samv buv ndapv siangv naaic se daic weic yuh fingx nzuonv henh. Youh miv naaic se ndoih mbuonc mbiv siangv naaic se hoic haaix daav gaav samx seng gengx ndongc sienh mengh cengx saan yietv jienv mangc saan ndoih ndoqv cengx saan nyiv bienv. Gangh saangh buonc mengh seng guonh zengh jienv gangh sienh mbuo se ih zanc siangv weic dongh dauh taaih saan luoqc maaz seng guonh mbuo se hopv luc zuangv singx. Weih ndaangc nzuonv mienv naaic se ih diev guoqv gong yiem yiem yaangh div mbuov mbuo weih ndaangc nzuonv mienv ih diev guoqv gong yiem yiem i liuz. Ceng caan baac div nqanc zienh gaax ceng samx zuov yienh muonh naaic se i liuz. Oix laaix naaic se ih zanc miv nzangc baav huov guoqv loh duqv haav gaax norm yiem fuqv dengh gaax loh zaangc daanh loh. Mbaeqc ih zanc baac ziv nqanc zienh gaax ceng samx zuov yienh muonh naaic se i liuz miv nzangc baav huov guoqv loh gaax norm naaic se yiem fuqv dengh gaax. Zanc siangx yiemc yaangh siv mbuov zuqc buonv mengh sic guaax dangh buonv faanv camv njaaux siv mbuov. Mbuo domh nzoih naaic se hungh horc zaah nzien naaic se ih zanc dapc zorc guaiv huv sic naamh buonv saan ndaauv siangv duqv hiv ih siang to hiv laauc muoc ndaauv siangv wuonh toi mengh gorv siv seng joux laamh tien muonc. Joux laamh div fuqv kauv mengh nyunc wangc maaih seix siangv seix nyunc daaih guv gungh nzuonx daaih haaix mbamc dapv zorv singx tien taav jaav taav zorc mengh hnyangx weih mengh zengh jien. Ih ziex guoqv gong yienh muonc naaic se i liuz cengx canv baac ziv nqanc nzien guoqv saav gaax norm yaac se siangv seix nyunc daaih guv gungh baac ziv nqanc njiemc yaangh sic mbuov mbuo. Maiv ih zanc baac ziv nzienh nzoih yaac se lorngh lienh nzoih maiv gaax ceng zanc zuov yienh muonc i liuz miv nzangc baav huov guoqv loh gaax norm siangv seix nyunc daaih guv gungh nzuonx gaax yiem yaangh sic mbuov. Yienh muonc i liuz dapc zorc yiemc yaangh sic mbuov guaiv huv sic naamh buonv saan ndaauv siangv saangv dangc naaic se buonv ziuh yietv lorngh zaav siangv siangv weic dongh dauh taaih saan luoqc baav seng buonv zaav siangv. Seng laamh weih haav maaih bung haaix nor yiem bung. Yienh muonc naaic se i liuz oix laaix naaic se dapc zorc yiemc yaangh sic mbuov guaiv huv sic naamh buonv saan ndaauv siangv maiv se ih zanc saangv dangc buonv ziuh yietv lorngh zaav siangv. Siangv weic dongh dauh taaih saan luoqc maaz seng buonv zaav siangv seng laamh weih haav guaav zoih seng dauh ndamc orn ngaih nzienx mengh tien dorngh deic jiemv haav sienx seng leih ziouv sienx maaz leih njiec. Siangv ziouv naaic se ih zanc buonv ziuh yietv lorngh buonv saan ndaauv siangv yienh muonc naaic se i liuz. Oix laaix naaic se ih zanc dauh nqaav gaav youh zuqv luc mengh se tong duqv buonv ziuh yietv lorngh sienh jien zorqv youz ndiev ndaangc ih siang buv guaiv siang zoux ndiev ndaangc zaah zengh jienv zengv. Gaamv zengc nzuonx canv haaix youc nyic saa baqv weic yungz zengc yietv qiemv nzuonx daaih aapv haav heuc guangc heuc guv ziangh daaih gaeqv mbuox yaac se yietv zeiv nyuc canv baav zoih teix canv baav naanc. Mengh tien dorngh div yienc songx sic tien muonc haav dieh ziv hnaangx yaauc sienh leiz naaic se ih zanc jouh miv naaic zongh jouh hmien. Buonv ziuh yietv lorngh ih buonc baac ziemx luoqc guanh saan tauv zanc nyic guanh zeiv nzuonx daaih jouh haengh dongc doic dinh doic baac zipv maaih wuonh juoc maengc kuaih saauv fangv wuonh dorngh dorngh jaiv nqoi baac ziemx luoqc guanh saan. Caav saah nyic guanh setv mengh tien dorngh div yienc songx sic tien wuonh haav bieqc ziv hnaangx yaauc sienh leiz weih nzuonx se ih zanc nziouv gorn. Maiv se coqv hiv longh fongc baac buv jiem njoux maiv se ih zanc duqv haav naaic se jienv se ih zanc guangc biouv nziepv maengc nyiv zeiv haam muonc yietv ndo juov yienx yietc nzic. Sienh zaaux luc buonc jaav lorngh muonh haav ninh mbuo gong-daqv sou jien ninh mbuo naaic se guaih gorv se saangh hoic haav baan doz haav ninh naaic se zunv coqv. Maiv se dorh daaih naaic se nziepv maengc guangc biouv nyiv zeiv tong doz yiem lorqc baac bouc nziepv maengc buonv buonv maiv fangx dangc mbenc sic yietv lorngh nziepv zengv maengh gorn nziepv zengv maengh bouc maengh gorn nziepv jienv maengh bouc naaic se nziepv dangh. Yienh muonc naaic se i liuz oix laaix naaic se ih zanc duqv haav naaic se jueiv wuonh yietv zeiv dinc wuonh yietv ndoqv guanh laangh dinc yietc zeiv hnyangx hiv sic fuqv gong-nzox. Se zeiv gong-nzou naaic se baac bengh cai siangx faatv maa siangx youc cuei youh siangx loz tong doz naaic se guon jiu yietv lorngh laaih wuonh ziqc ziqc lorngh baav diqv ndaauh zaqc se gapv zingx doix zingx. Ninh gaengh betv nzaangc nzauh siangx saam wuonh juov haa canv maa weih ndaauh naaic se nzuonx mienv. Baeqc i se baav gaax guanh laangc guanh liuz tiemh laangc fiev maengx cie guoqv lorqc maa sing guon mbaaux ndiangx zuqv hnangv mengh. Maiv yienh mienh naaic se guanh laangc guanh liuz. Maiv guanh laangc guanh liuz tiemh laangc nziepc maengx cie guoqv lorqc maa sing guon mbaaux ndiangx zuqv hnangv mengh njiemc zouv nziv songv siangx gauh baav yauh wuonh ti mienh benx saan ndauv siangx yauv zoih saa hoic. Yauv naanc saa nzaanx saa zaaih torngv naanc getv dunv waanc laangc saan buv zoih ceng seix hngaav maa dangh laamc ziuh kuv. Yienh muonh i liuz weic bengh weic siangx weic njoh weic loz cun canv saan huv zoih yienh ziec luc zoih haav nyutc waac maanc seix jauv seix nyutc daaih guv jong. Maanc laaih naaic se mengh goqv naaic se siqv seng njiec dongx naaic se guei tien fingx fuoqv gorqv yienh caav seix miuc jong gorqv mbaeqc zih zaanv tiuv nzienh buv haav weiv fongx yie zorngx. Yietv juang maanc ndaangc ih jiex guoqv gong yienc fingx liuz zongc liuz ziouc cuotv nzienh haav ih jiex miv nzangc sienh dongh zongc liuz saah faanx. Korv nzorng siqv faanx ih jiex baav doqc sengx gaax div lorz ndoic njiec juov haav jangv lorz banh ih jiex baav liuz zaux zongh hienx liuz. Baav mengh zaux zongh hienx mengh, baav ceng zaux zongh hienx ceng liuz, liuz zomh hienx gorngv yienh huanh laauc ziqc zaux huanh huv zaux laeqv huanh laauc ziqc zaux huanh huv naaic se zaux ziangx. Huanh huaanh zoix lorz kuh ndoih weic siangx zanc siangx yaac se nyutc waac maaih seix siangx seix nyutc daaih kuh jong mbuo. Ga'nzienh ziqc zaux ga'nzienh zaux laeqv, ga'nzienh ziqc zaux ga'nzienh zaux ziangx. Longc norm buov. Buov diuv wuov, longc norm, longc norm zuqc zieqv paeng zaangh, zaangh hueiv. Longc bun longc, longc baeqc nyungc mv duqv benx gorqv. Maaih deix longc siang, longc siang mv maaih. M'siang fai? M'siang. Zingx nyei longc bun hnangv. Gorngv maaih bun m'siang. Zaangc jienv hmei camv. Suv diemv nyienv naaic se jiemc se oix loih naaic se gauh norm. Ceng canv baac ziux ngaanh nzienh gauh norm nyutc wangc maaih seix siangx seix nyutc daaih guv jung mbuo. Maeqv wuonh toi naaic se juov hlaax gauh norm yaac se ih zanc siangx seix nyutc daaih guv jung mbuo nzienh gaux yiemc yangh siv mbuo saac mv gorngv longc cie hlaax gorngv. Zong cie hlaax maaz ngaanh nzienh kuaih saa saauv lingc guoqv saauv domh nzoih ziepv norm mv yiemc saac mv gorngv loih ndoh. Wuov horngh wuov wuic wuov si wuov saaux wuov ziouc wuov bengh gapv ziangx ngaanh nzienh kuaih saa saauv lingc se guoqv saauv domh nzoih ziepv norm mv yiemc saac mv gorngv daaih taux se domh nzoih wuov se ih zanc. Mbaih saan zoix weic hormv hiaang hekv zaaux ngaanh nzienh kuaih saa saauv lingc guoqv saauv ziepv norm se saauv saac mv gorngv daaih mingh guv hiauv zuonh baac guv zih nyutc wangc maaih seix. Siangx seix nyutc daaih guv jung. Zuonh gaux yiemc yangh naaic se siv hoz jienv dorngh. Mv zuqc, mv zuqc kuinx aqv. Dorngh la'jaaix ziangx aqv. Setv ziangx mv zuqc kuinx. Domh nzoih naaic se daaih mingh buv hiauv, zunh baac buv zinh, maaih seix saangv sengx, buv daaih buv juoh. Domh nzoih naaic se jiem mienv i daaih, caux jienv saangv dangc daaih ziux, buonv zinh bietv lorngh mbuo se eix guaax caa youh eix, wuov gaax hiv, youh zinh nzuonx henv. Youh mi'qv naaic se naaic zong, ih zanc naaic se juoh hienx siangx weic zong zorv caa zaanh luoqc naaiv zong buonv mbuo nzuonx daaih jangx zaux haac baengv mingh zoih koiv naaic se nzie gaax saav sic daaih ngorc ndongx. Nyunc waangc maaih seix siangx sengx nyunc daaih buv juoh nzuonx daaih weih mengh zengc jienv, baav mengh zengc jienv fongc horc sic naamh. Buonv saan ndau siangx. Ih zanc naaic se jiem nyienv jiem siv cau siang yienv yiemc, maiv se saav saac mv gorngv nyanc nzienh, cueiv zanc taaix zanc nor nyunc waangc seix siangx sengx nyunc daaih buv juoh. Cueiv zanc naaic se weih longc zorv nziez, weih mengh zengc jienv saa njoh zorc guoqv. Cueiv zanc oix mangc duqv buoz, taaix zanc se yaac mangc duqv yunh nyanc nzienh hoic saaux. Saaux lingc buoz saaux domh nzoih naaic se zieqv nor. Yietv yiemc mv nyanc nzienh naaic se yietv yiemc saav saac mv gorngv maiv domh nzoih. Cueiv zanc naaic se taaix zanc, cueiv zanc naaic se saa njoh duqv buoz, taaix zanc zorc buoz duqv zinh, cueiv zanc saa njoh, taaix zanc se zorc buoz oc. Nyanc nzienh hoic saaux saav lingc buoz saaux. Domh nzoih zieqv nor mv yiemc naaic se saav saac mv gorngv cueiv zanc yaac se nyunc waangc maaih seix siangx sengx nyunc daaih buv juoh nzuonx gaux yiemc yaac se buv cueiv zanc cuiv sic. Buv faanv taaix zanc cuiv hengh buv wangc sai naamh hnyangx huaax muonh loc sien jouh oix mangc duqv aengx suiv jouh yaac mangc duqv lingh. Nyanc nzienh naaic se hoic saaux saav lingc buoz saaux zieqv nor mv hiuv maaih longc duqv yiem huaav gorn dorngx huaav duqv hiuv jangx. Cuiv sic horc faanv buv faanv nyanc nzienh hoic saaux saav lingc buoz saaux zieqv nor saav saac mv gorngv maiv jouh bengh yongc ziangx siv faanv yongc loc se ih zanc. Nyanc nzienh naaic se domh nzoih. Hoic saaux saav lingc buoz saaux domh nzoih naaic se ih zanc jouh bengh yongc ziangx siv faanv yongc loc mv zeiz sai naamh naaic se ih zanc seng sai weih daaih yaac se daav maah weih jungh. Nyanc nzienh hoic saaux saav lingc buoz saaux domh nzoih zieqv nor, naaiv se naaiv yiemc nyanc nzienh saav saac naaic se mv gorngv domh nzoih weih mengh zengc jienv. Baav mengh zengc jienv nyunc waangc maaih seix siangx sengx nyunc daaih buv juoh mbuo nzuonx gaux yiemc yaac se buv mbuo fongc horc sic naamh buonv saan ndau siangx. Oix daaih yaac se naaic se ih zanc. Domh nzoih naaic se ih zanc weih mengh zengc jienv, baav mengh zengc jienv naaic se fongc horc sic naamh, yaac se ih se faaux nqaav se haaix. Zaux sengx yaac hiv, zaux maaz yaac haangh, sic nziec yaac ndienx, gaax saav yaac ndoh naaic se ih zanc zaux sic yaac hiv, zaux biouv yaac haangh, se nyangv se yaac se yaac hiv nyangv diemv. Yaac haangh naaic se nyanc nzienh nor, domh nzoih fongc horc sic naamh buonv saan ndau siangx mengh tien dangh deix ziouv wuonh naaic se yaac nzuonx siou mbaeqc. Siou nzaangc yaac wuic nyanc nzienh guaan laangh yaac jienv nzipv maengx yaac dangh cie sing duqv nzuonx cie maaz duqv yunh duqv maengx an hnyouv camv doqc haaix nzengc mv zaangc mienh. Mv daaih mbuo nyungc nqoi ninh haiz mv waaic. Mv waaic. Yietv yiemc naaic se ih zanc naaic se nyunc waangc sueix siangx seix nyunc daaih buv juoh weih mengh zengc jienv baav mengh zengc jienv. Luoqc guonh naaic se ndapv orn. Gitv sic naaic se gitv nyouh naaic se luoqc guonh ndapv orn gitv sic nyanc nzienh hoic saaux saav lingc buoz saaux domh nzoih naaic se zieqv nor. Yietv yiemc saav saac mv gorngv youh nziex naaic se ih zanc buonv ziuh yietv lorngh jiem mienh jiem sueix ih daaih jiu gu yietv maaih se ih zanc lorz doic lorz doic yiem ginc weih longc zorv nziv se ih zanc saau hoic yaac siou nqaaiv siou nzuonx daaih nor siou cingv siou cuotv daaih nor guonv congx laangc juangv huov nyunc maiv se maiv se ih zanc siou cuotv mungh longc zien douv nyinh hlaax gauv deix siou dingh. Bungx longx siou jamv bungx laangh saau daaih torngv laangc jeiv dunx mbuoqc laangh nyanc nzienh hoic saaux saav longc se buov saaux sieqv nor mv yietc domh nzoih gorngv naaic se ih zanc nziex ndaauh siangx mouz wuonh. Ndaauh siangx dorngh naaiv wuic wuonh juov haav, muv leic juov haav, wuic leic wuic wuonh wuic baeqv wuic fangx wuic leic nyanc nzienh. Hnoi saah saauv ninh se ih zanc buov saauv domh nzoih ziepc norm dingv yienc domh nzoih se yiem mienh nzoih bungx maaih hoic nyienh jih yuoqc, siou cuotv hoic nyienh jih yuoqc. Bungx maaih duqv nyienh jih yuoqc, siou cuotv duqv nyienh jih yuoqc. Bungx maaih dongh doz siou cuotv dongh doz, bungx maaih dongh zaangc siou cuotv dongh jienh. Dongh zaangc siou cuotv dongh zaangc siou juang guei zingx siou daanc guei longh nyaanh nzienh hnoi saah saauv ninh buov saauv ziepc norm saauv domh nzoih. Mbaeqc se dimv biu dimv an, maiv gaengh longc nzung ni. Dimv biu dimv an naaic se yaac gaengh se yietc maauh nziouv an, se mv gaengh zaangc gorngv dunv baengc ndeic-dorngh baac dauh yaac gaengh zaangc tin dunv baengc ndeic-sin dunv doz ndeic-siex. Dunv maaih leiz-orn mienh yaac leiz-baengc baengc yaac oix mangc leiz-mienh nyaanh nzienh hnoi saah saauv ninh buov saauv ziepc norm ih zanc cau siangx. Jangx mbuo zuqc mborqv dangh, mborqv dangh naaic mborqv dangh baac jangx. Ih zanc yiemv yiemc nyaanh nzienh lorh aeqv, naaic se ih zanc njoux nziev, naaic se buonv jiu yietv lorngh jiem zueiz ih daaih bienv loz jih mienh njoux nziev maengc gorn jienv daaih. Biauv zoih biauv naanc biauv jangv daaih hnangv jiem nienh se duqv yiem fuqv dengh gaanh ndaam guoqv jiem nienh. Siouv hnangv jiem nyunc yiem fuqv dengh gaanh ndaam guoqv, jiem dih ndaam zoih yaac mangc duqv ndutv ndaam naanc duqv heng ngorc diuh juonh buov hnangv ndaam baanv gaax youh ndaam zoih goiv naanc. Nyaanh nzienh hnoi saah saauv ninh buov saauv ziepc norm saauv saauv gorngv youc nziev muc se nzoih ziouv dorngh naaiv guanh se nzoih ziouv muv maaih luoqc njiec dorngh naaiv goiv maaih luoqc njiec. Goiv songv loih-houx ziv ziouv naaic se buonv jiu yietv lorngh buonv saah nzoih ziangx ziuh leiz yauv dengh nzoih ziouv yietv leiz yauv maaih luoqc njiec oc. Biauv songv loih se loih-houx nyaanh nzienh hnoi saah saauv lingc buov saauv domh nzoih naaic se ziepc norqc cau siangx naaiv yiemc nyaanh nzienh. Lorh mbaeqv naaic se yietc baav nyeic zaangc gorngv gamh nziev ih zanc buonv jiu yietv lorngh jiem zueiz ih daaih se maengc gorn jienv cienv maengc zeiv hei meih. Maengc hei daaih bieqc yiem gen dauh maaih yietv yiemc nyaanh nzienh se yietc baav nyeic zaangc gorngv se ih zanc dongh dauh naaic se ih zanc yiem lorqc baac bouc maengc nzienh maengc buonv buonv. Fang dangx buonv jiu yietv lorngh nziepv zengx maengh gorn yaac jienv maengh hoc nziepv dangh fih paah maanc fingx baengh souv siouc loz daaih maengc wuonh wuonv jienv maengc jienh loz wuonv se cing-sen ziqc ziqv. Dangh jiex gorngv-siqv dangh liouh paaiv maengc nziepv maengx dangh saang fopv maengc nyaanh nzienh kuaih saauv saauv lingc buov saauv ziepc norm saauv saauv gorngv guanh laangc guanh liuz. Faatv duqv faatv luqc nzuonx daaih yungh zingx maiv se buonv jiu yietv lorngh se ih zanc buonv saanh daaih ziangx cien mienh yiemv se baav jei. Maaih seix yiemv yaac baav ngorc nyaanh nzienh kuaih saauv saauv lingc buov saauv ziepc norm saauv saauv gorngv saanh daaih ga'sic mbuo yietv youh kuv samv cei sic jiemx. Biaux sic jiemx nzienh muv sic jiemx hauz nyaanh nzienh kuaih saauv saauv lingc buov saauv domh nzoih ziepc norm mv yiemc domh nzoih se saauv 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 mv gorngv. Yie nziex yie sai naamh naaic se loz-diev zih nyienh aqv, gamh nziex naaic se jiem juong maiv henh douc juong youh nyunc nyaah ceiv saav lorqc ei siaam zanc bieqc. Gamh nziex cengv saanh yaac doz cengv sengx yaac nzoih yiem ginh naaic se nyunc waangc maaih seix siangx sengx nyunc daiv guv gong. Mbuo domh nzoih cengv saanh naaic se yaac doz maaih seix cengv sengx oix mangc duqv nzoih nyaanh nzienh kuaih saauv. Saauv lingc buov saauv domh nzoih ziepc norqc mv yiemc saamv mv gorngv citv zinh citv zeiv citv guoqv cinh huv cinh laangc cinh dauh faang doix cinh gorv faang daaih nyaanh nzienh kuaih saauv. Saauv lingc buov saauv ziepc norm saamv mv gorngv domh nzoih naaic se ih zanc nzauv oc, se gaax oc, se gaax, se ih zanc oc, muoz wuov ziangh nzienh siv yongx. Nyaanh nzienh kuaih saauv, saauv lingc buov saauv domh nzoih naaic se ziepc norqc. Ih zanc baac zic nzienh, nyaanh nzienh gauh ceng zormh zuov nzienh muonh div liuz oix loic naaic se ih zanc mingh nzangc baav huov buov luc duqv huaav gaax norqc se jiem duqv dengh gan. Ceng zanc naaic se jaav cie lorngh lienh, lorngh lienh nzoih maaz. Yangh daaih gorn-miuv naaic. Yangh daaih sin longc naaiv mbuo. Yangh daaih sin naaiv, daaih sin mungv longh mingh. Jiem nyienv jiem siqv oix laaix cau siangx jaax cie lorngh liemh nzoih maaz, cie cie yietc liuc yietc daav liuc daav faanx liuc daav faanx. Daav saac liuc faanx gauh norqc mingh waangh maaih seix, siangx seix nyungc daaih guv jungh yienh gaux yienc yaangc siqv mbuov mbuo dongh jungh naaic se jaax cie lorngh liemh nzoih maaz longh cie. Hlaax gorngx zorng cie hlaax maaz a'seix nyaanh nzienh cingv saan mbaeqc liuc taux gorngv hormh hiaang heix daux daah mingh buo hiauv sen daaih buv zih nyaanh nzienh. Jouh bingh yongc siangx siqv faanv yongc leiz nyaanh nzienh cih zih buv faanv weih mengh zengc bienx baav mengh zengc bienx luv buonc naaic se bienx ziqc nyaanh nzienh. Ndorm zoih goiv naanc goiv seng ziqv ziouc goiv maaz liaac njiec faeqv maengc njietc maengc dangh dangh borqv maengc nyaanh nzienh guanh laangh guanh liuc faanv buv faanv liuc nyaanh nzienh. Ndorm zoih naaic se yietc youh nyic buv sam se siqv jiem nyaanh nzienh cih zih buv faanv horpc faanv nyaanh nzienh se hoic saaux saauv lengx. Nyunc waangh maaih seix siangx seix nyipc daaih guv jongh buov saaux siepv norqc caeqv cing bun nqoi aqv, bun cing biux mengh saauv cing bun nzoih mv bun suotv duqv. Haaix nyienh se kungx doz daaih maanc haaix singx kungx wih. Yiem la'gorn mingh ni. Mv zeiz nyutc ndaauh ca'nziouv aqv. Baav zingx nyaanh nzienh gauh ceng zorng sieqv yienc muonc maaih sieqv i liuz, sanx siangx nyutc wangc maaih sieqv siangx sengx nyutc daaih guv jungh huaanh laauc ziqc zaux gorngv nyienc huaanh hnyouv zaux laeh huaanh laauc ziqc zaux. Huaanh hnyouv naaic se zaux jangv. Jiem nyetv naaic se jiem sic, se ndaangc nzuonx nyienz zanc zangc naaic se ih zanc meih mbuo gox nyienh naaic se ih zanc dangh saangv buonc maengc seng guonh seng jienx ganh sien siangx wuic dongh zauv taaih saanh luoqc maaz seng guonh haaix njoux miuc saac fatv dongh seng yietv tiemv. Gox nyienh huanh laauh ziqc zaax, huanh hnyouv zaax laeh huanh laauh ziqc zaax, huanh hnyouv zaax ziangh zanc yangh ziqc wangc seix siangx seix nyeic zaax ziqc zong. Huanh laauh ziqc zaax, huanh hnyouv zaax laeh zanc ziangx. Maiv se ih zanc siangx weic se buonv jiu yietv lorngh, jiu buonc siangx weic dongh zauv taaih saanh luoqc maaz seng guonh luoqc, sorng cie zaax nzuonx, sorng cie zaax, sorng cie zaax nzuonx. Sorng cie zaax siang oix loic naaic se cengx siangx, juoz njienv naaic se yietv mingh suv, jiem nyetv jiem sic oix loic cengx siangx buonv jiu yietv lorngh nzuonx sorng. Ih daaih naaic se ih zanc sien caangv mienh zong daaih seix, maiv se ih zanc sien se haaix sic haaix se mv nyunc zong nzuonx samx luc zuangx sic nyetv gitv nyetv guv sic. Fu mungz haauh tien mbiouh yaangh lorqc deix maengc zong zaaix yaac siangx weic dongh zauv se taaih saanh luoqc maaz seng guonh cengx siangx zong faang zong ndoh. Zong zaux seng guonh naamh faang naamh ndoh, naamh zaux seng guonh si faang si ndoh, si zaux seng guonh faav faang faav ndoh, faav zaux seng guonh zong yaangh zong ndoh, zong zaux seng guonh. Zaux seng zaux seng wuonh ziemx wuonh hnyouv tien guangc diqv laanh nyeic saac fatv weic seng songv seng guonh cengx siangx naaic se ih zanc daaih yietv nyeic camv ndorngh seng guonh daaih seng guonh daaih saam. Zuqc nzangc seng guonh daaih ziqv wuonh hnyouv seng guonh daaih mv wuonh ziemx seng guonh daaih luqc hnyouv seng guonh daaih catv porv guenv seng guonh zaux seng zaux seng wuonh ziemx wuonh hnyouv. Tien guangc naaic se diqv laanh nyeic saac fatv weic seng songv seng guonh naaic se ih zanc cengx siangx. Bieqc nzuonx naaic se yietv nyeic cengx siangx daaih yietv cengx siangx daaih nyeic. Yangh nqaax naaic se cengx siangx deix saam naaic se zih bienx aqv. Ih zanc meih mbuo siangx weic dongh zauv taaih saanh luoqc maaz seng guonh baac ziqv nqanh nzienh. Yangh nqaax naaic se bun daaih gu doic yaac se zieqv haaix cuotv catv naaic se ih zanc cengx siangx bieqc nzuonx yietv nyeic. Yaac se baav huov guoqv luqc zungv haaix ganh norqc yaac buv zengc ganh. Cengx siangx naaic se ih zanc siangx jienv ziepc jienv zungh nzoih naaic se baeqc zoih. Baeqc zoih naaic se ih zanc baeqc zoih daaih yietv, baeqc zoih daaih nyeic, cengx siangx ziepc juv dengh ganh. Fai haac naaic se ih zanc dimv jienv, ih zanc jienv norqc dimv guoqv. Ceng jienh naaic se dimv guoqv taaih taaih doic lienh haac buv dorv ndie nyei mv gueic maanc ndienx. Zih zueiz maanc nyeic baac ziqc nzengc nzoih lorngh lienh nzoih maaz. Daaih yietv dimv guoqv daaih nyeic, dimv guoqv daaih nyeic. Yangh gaax naaic se dimv guoqv, dimv guoqv naaic se deix saam zih bienx. Yiem naaic se i liuz oix loic naaic se ih zanc zanc siangx. Siangx se naaic se ih zanc siangx weic dongh zauv taaih saanh luoqc maaz seng guonh gorqv nyienh huaax nzienh ziqc zaax, huaax nzienh zaax laeh, huaax nzienh ziqc zaax, huaax nzienh zaax ziangh. Cengx siangx baac ziqc nqanh nzienh baav huov guoqv luqc zungv haaix ganh norqc ziepc juv dengh ganh. Maiv zuqc baan nor, aa deix yie zorc mv mbiaangx zieqc jiex maengx maiv ganh hiuv. Zuov baac ziqc liemh liemh fangx huov yiem ganh lorh haaix benx ceng liemh liemh baac ziqc fangx baac. Yangh nyienh fangx huov yiem ganh lorh haaix benx ceng liemh nyanc baac ziqc sien sien yangh nyienh fangx huov yiem ganh lorh haaix benx ceng liemh jiem haaix benx ceng jiem. Haaix nyaanh ceng nyaanh, haaix nzienh ceng nzienh, haaix zoux benx zoux, haaix buv benx buv, haaix duqv yietc baeqv yietc baeqv, gorqv nyienh ziepc jun ziepc baeqv. Yietv yiemc nyic yiemc yiem gen ziepc jun ziepc yiemc, haaix duqv yietc jaan nyic jaan yiem gen gorqv nyienh ziepc jun ziepc taan. Yietv gunv naaic se nyic gunv gorqv nyienh ziepc jun ziepc cunx, haaix duqv nzienh nzienh ziangh gunv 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 naaic se ziangh nzienh. Haaix nzienh daaih ziangh gunv nzienh naaic se juov haaix, oix daaih naaic se dorngx naaiv yangh jaax cingv sanv mingh lorqc baac dauh liepc ziepc luoqc. Liepc ziepc yietv liepc ziepc nyeic se maaih ziouv muonh dongc zinh zinh nzaanx dongc maaz maaz yaangh orv dongc zinh taux sox dongc maaz taux laangh. Haan haan hei hei yangh nyungc jienv mbuo lorh siec hei, haan hei yiem hei, haan haan yangh nyungc jienv mbuo lorh haan jienv dongh nyaanh. Dengh dengh yiem mienh dongh zuqc daan, go mingh mbuoqc seng go yangh maanc, yietc lorh daan zuqc daan heng. Ni lorh zorc buv huaav nyaanh njienc, jienv ziangx yaac yiem zuqc daaih se, buv dongh yaac mbuo huaav daaih njienc. Yienh zuqc zeiv huoqv zuqc yienh jienv yienh dungz ceix cingv siangx duqv yienh baengc jienv yienh nzoih. Duqv orn baac biv wangv ziangh mengh. Liuz laa leiz leiz. Taaih saangv miv lorh mbuo siang jien, seng, buv luv huaav zaangc, seng suv faang muv zongh, yiem ndaangc seng baac faang, ziangh ndoqv hiuv muoz daav san tongx. Mbuo huaav duqv yiem baac jienv yiem nzoih, duqv orn jaax biv wangv ziangh mengh liuz laa leiz. Daaih daav zanv maaih seng, jienv zungv daaih faaux siangx zouv jienv maaih hnyouv, haav huv hanc laangc jienv nyei gorngv maaih ndie. Dongh daav jienv jienv hnamv lorngh ndie, muonc liuz maaih hnyouv, hanc muonc jienv i maaih hnyouv, gorx jienv gorx seng. Haav nzaa jienv i daaih ziouv nyiemv dingh, horc baav baav yie muonc, horc buv baav yie zanc, muonc laangc zengv aac muv. Nqoi horpc ngorc faanx dingc div ziouv aac nyaanh hungh duqv zoux yaac sienx gaanv jienv maaih nyungc. Tov buv ziangh zaangc sienx gorngv sou aac, dingc dingc wuov ziangh zaangc duqv siangv nyunv muangx dingc yie baac daaih. Saam toi saang ngorc loic, saam toi mbuo ngorc loic, saam toi yaangh ngorc loic. Doh daav hienv hnaangx zanc dingc ziouv baac ziouv laac hnaangx zanc baac gauh, mingh zaangc ziouv guaiv zaauv ziouc yoc. Huaax yienh ziv huaav nzoih maaiz huaax guih yiem fingx jienv yienh nzoih buv orn jaax ziv Dongh zengc zeiv baav li saam luv li zengv jienv si siou yienh jienv, liuz liemh maiv ziangh ziouc nyungc, dongh tov ndanc lorz zuqc daan. Mv cien gamh bungx zaangc gamh guaiv weic daaih ziangx, ndongc lengv yienc dengv luv yienc dengv, ziv ziangv mienh maaiz jauv fingx fongx. Saam yienh gaav nziv yaauv lorngh mengh, yaauv yaauv nziec si weic ndongc yaauv ziouv nyiemv ziouc buonv zeiv daaih dengc baac i div diev saanh duoc huonv, diev duqv buonc huonv daav lorh mingh. Haav yienh ziv huaav nzoih maaiz, haav guih yienh ziv jienv yienh nzoih, duqv orn jaax ziv wangc ziangh. Yie zengv buv bing li zaangc nyei, yaac gorx sung gorngv zorv dengh mengh ndau baav mingh weic hungh huoc jienv juov ndamv huoc yienh ziv huoc jiex. Gorngv laamh ziv gaaiv zaaux njiec mangc daav hoic diuh fuqv maaih naanh nzuonx, huaav yienh ziv huaav nzoih maaiz, haav guih yienh buv jienv yienh nzoih buv orn jaax ziv wangc ziangh yienh liuz laa leiz. Tongx ceng tongx zien liuz zaamc mienh ndongc lengv jienv dengv gorngv sai loic, wangc mbaaux mungv ziangv maanc maanc fuqv. Baan mienh lingh liuz baanc cie ndamv ziangv jienv dengv laatv jienv gaanv ngorc faanx. Gaangh sai gapv ziv yienc siou dengv, lorz gorngv juoh jienv ndau ziangv huaav nyaanh njienc. Haav yienh ziv huaav nzoih maaiz, haav guih yienh ziv jienv yienh nzoih buv orn jaax ziv wangc ziangh yienh liuz laa leiz. Yie zengv zuqc sic jiemv buonv sic, hoic gaav sienx sic zuqc wuov sic, sienx zuqc laaih haaix yienh sic, laaih haaix huaang gaav baav diuh nziex. Laeh nziv yietv saam nzuonx baav ceng, saam nzuonx gaav nziv yaauv lorngh mengh, huaav yienh ziv huaav nzoih maaiz, huaav guih yienh buv jienv yienh nzoih, huaav yienh huaav zeiv juoh jienv. Huaav yienh juoh jienv ndau siangv gong nzox doz div, gauh ziv yaac gong ziv yaac nyienv, gong ziv yaac nyienv. Ei mv ziangh ceng baac daaih laac nzengc, huaav yienh ziv huaav nzoih maaiz, huaav guih yienh buv jienv yienh nzoih, buv orn jaax ziv wangc ziangh yienh liuz laa leiz. Nzoih maaiz saan naaic zaav jienv yaav jienv lengc, div yaav diuh lengc, yiem yaangh soqv aac hiv saan baav guanh mengh. Hungh huov jienv haav ziangx doz yiem gaax jienv yienh nzoih buv orn jaax ziv wangc ziangh yienh liuz laa leiz. Nyaanh mv buonv naaiv gaax ziv jiemx mienh jiemx se, jiemx nyienv jiemx sic sangx dangx gaax ziv buonv ziuh naaic se yietv lorngh. Gaav hiv naaic se ih zanc daic weic liuh fingx, nzuonx henc naaic se ih zanc Jouh miv naaic zongh jouh hienv naaic se jangv weic, zongh zorv taaih saanh luoqc maiv zingh buonv nzienv daaih, se zanc naaic se siangv zaaux haac daaih, nyungc zoih gorqv naaic se wuonc jouv maiv, lamh zoih gorqv naaic lungh cie haav gorngv zorng cie haav maiv nyanc nzuonx, heiv saanh ndaih weic gorngv zorng hormv hiaangx heiv zaangv saanh mingh zuh hiuv jienv daaih duqv sic, siangv zuonv jienv zuonv nyanc jienv, zaah zaah gorngv naaic lamh zoih gorqv naaic ndih wuonh ndih mbaeqv, ndih fangv ndih leiz nyanc nzienx ziangx nzienx huaav huaav nzienx, taaih doic lienh huaav buv dorv lih nyeic wuh gueic nanv njienv diuh bieiv manv nyeic, huaav ziv nzienx nzoih lorngh lienh nzoih maaz ziangx nzienx huaav huaav nzienx ziv huaav nzoih maaz, huaav gueic yienh buv bienv nzienx nzoih buv orn jaax ziv wangc ziangh nyienx liuz laaih leiz. Yangh jaax dorngh naaiv zongc zinh nor, zinh nzaanx zongc maah, maah yangh yiem jaax norqc zinh taux goux. Norqc maah taux laanh huaax nzienh ndau siangx, maiv cix nzienh juov haav se mv gamv faanh daaih ziouc nyinh. Yiem gamv juov nzienx ziouc nyouh, morh naanc zorc gorngv nyouh mbuoqc siangx luoqc dongh gauv faanh daaih. Luoqc maah zengh guonh mv duqv siou nzienh guei hux, se seiv guei louh zongc yaac saam faanv horngh zorc siv faanv nyih diev baav dongh singx gaav giv lorqc. Dongh yaac saam faanv horh zorngc siv faanv nyih zieqv baav doz sengx gaax piv lorqc daaih se nduonc nduonc fiev haav jangv lorz faanv zieqv baav liuz zaux zong hmien liuz baav mingh zaux zong hmien mengh. Zaux zong zaux zong hmien zong liuz liuz zaux hmien gorngv nyiemc nyiemc fiev zaux hmien zaux maa zaux beu se nduonc zaux hmien se nyiemc nyiemc fiev zorng lorh se daav huv. Hiv se daav luqc. Lorh se doh kuaah mingh baeqc, hiv se yiem zaux doh kuaah mingh hngongx, lorh se mingh zanc cengv ningv yiem huv zong ganh hoic hnangv ei zaux jienv jienv sic nyeic dongh ceng cengv yiem ganh ziouc baeqc saav liuz saav tauv suonx. Yiem ganh gorngv yienh yaav cie mbuoqc mbaeqc saav cie orv, yaav maac saav maav muoc cie muoc maav saav hingv nzangc lorqc zuqc cie nyaanh dangv muoc maac cie. Dongh fongc ei nzorng saav lingc saav norm naaic se njoux neix, guv ndoih naaic se yietv jangx. Yietv luqc naaic se ei guaav zaqc youc ei naanc zorngc guoqv samv gaav haaix benx nyei goiv guoqv naanc, nyei ndau ndaangc daaih zuqc juangc nyei sou, sou juangc nyei guoqv, guoqv sou naaic an mv benx. Sou, sou zuangx nyei guoqv lorqc. Maiv daaih mbuo an nyei nor mbuo zuqc aqc haiv naaiv guaix. Jien. Mbuo zuqc naaiv aqc, mbuo zuqc aqc haiv naaiv guaix. Fungx gunv gaeqv ndaauh fungx ziqv hungh lorh nyuoqc junc mv faanx saav lingc naaic se yietv faanx sorc laaix ziqv faanx saav lingc ziouc nzuonv yietv lingc taaih doic liemh haa gu dorv lingc yienx. Ziux deix naaic se manv nyei saav lingc naaic se daaih yietv jienv nyeic daaih yietv saav lingc daaih saav heix naaic se daaih nyeic ziqc jienv sou cun fatv nyei mbuo haic mbuo saac fatv daaih jangv heix dongh dauh. Gauh saan luoqc maaz sing gun gorngv nyienc yaav cie mbuoqc mbaeqc saav cie orv, yaav maaz saav maav mbuo cie muoc maav saav heix ndamv loic zuqc cie daaih dangv nyeic ei nzorng. Saav lingc saav norm naaic se ih zanc youh mingh naaic se yietv luqc naaic se ih baav saac youc eix naaic zorc jienv saav saav haaix nyungc doic gorngv naaic youc nzuonx sou baav saac saac hnangv naaic mingh hnyangx saav lingc nyeic nyeic se yietv mv benx. Bienh huaax zaux zaangv nguaaic mbingc kuv haav mingh zaux saav lingc huotv saeng yietv maengc hungh gunv gaeqv ndaauh fungx ziqv hungh lorh nyuoqc junc mv faanx saav lingc yietv faanx zorc laaix ziqv faanx. Saav lingc ziouc nzuonv yietv minc taaih doic liemh haa buv dorv lingc nyeic nyeic se maanc yietv ziqc deix maiv nyei baac ziqv nyanc yienh. Saav lingc daaih yietv cien nyeic daaih yietv saav lingc daaih nyeic cien hiv daaih nyeic nzaangc gaax nzaangc gaax saav lingc deix saam cien nyeic deix saam ziqc jiex. Yienh mienh naaic se i liuz. Nziouv lorh lorh se ih zanc yaac cengv hiv se yaac fuov lorh se gaaih ndaauh cang cengv hiv sic nyeic fong ceng naaic se mengh gorqv njiec songx. Taux siangx naaic se ih zanc jangv weic dongh lorz paav daaih luoqc maaz seng guon mbuo gorngv nyienc naaic se loih haaix ciev ziqc zaux hiv se zormh njiec siang maa zaux guei lorh nzengc nzengc se zaux yietv se mienh mienh yietv zaux. Lorh se daaih buv hiv se daaih luqc lorh doqc faam mingh daaih hiv jienv gaav doqc faam mingh hngongx lorh se yaac cengv hiv. Lorh se ih zanc mengh gorqv lorh se ih zanc siv se mengh gorqv nyienc songx oc. Taux siangx dangh yiemc yangh sic mbuv lorh se ih zanc. Dangh saang buonv maengc seng guon zengh jienv ga'sien yiemc yangh sic mbuv nyungc wangc maaih siev saav siev nyutc daav guv juong gorngv nyienc huonc naaic ziqc saav huonc hnyouv saav laengz yiemc yangh sai jiev baac horc saav yiem fongc horc saav ziangx. Fongc horc dapc zorc gauv huv sic naaic buonv saav saav ziangx orv laeqc naaic se ih zanc saav seng yaac hiv saav maa yaac haang oc. Tong ceng dongh fangx dongh zaux guonx, ceng horv hormh hnyangx zaux siang loix. Ceng horv hormh hnyangx zaux siang orn, wingh yienc songx siang bienh ndoih. Tong ceng naamh baac naamh zaux guonx. Tong ceng naamh baac naamh zaux guonx, ceng horv hormh hnyangx zaux siang loix. Ceng horv hormh hnyangx zaux siang orn, wingh yienc songx siang bienh ndoih. Tong ceng sai fangx sai zaux guonx, baac horv hormh hnyangx zaux siang loix. Baac horv hormh hnyangx zaux siang orn, wingh yienc songx siang bienh ndoih. Tong ceng baac fangx haangh zaux guonx, haangh horv hormh hnyangx zaux siang loix. Haangh horv hormh hnyangx zaux siang orn, wingh yienc songx siang bienh ndoih. Zongc sengx zongc yaangh wangc dauh guenx, wangc horv hormh hnyangx dauh siang loix, wangc horv hormh hnyangx dauh siang orn, winh yienc zongc siang tien ndoih, winh yienc zongc siang zaux ngaanc njienc, ziepc zuonx ngaanc njienc siang weic dongh dauh taaih zaanh luoqc maa seng guonh. Mbaeqc longc cie haav gorngx zorngc cie haav maa ngaanc njienc, zanc zoih goiv naanc saauc zoih torngv naanc ngaanc njienc, caiv doic lienc huaav buv dorh lingc, guv guei maanc lienc ziqc zeiv maanc nyic baac ziqc njienc nzoih lorngx lienc nzoih maa caiv doic lienc huaav buv dorh lingc, guv guei maanc lienc baac ziqc njienc nzoih, baac ziqc njienc nzoih lienc huaav buv, guei maanc lienc ziqc zeiv maanc nyic, lienc ziqc Nzienx ziqc li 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 so so, siang tien ndengc, siang tien ndengc, zaux sengx zaux doz sengx lamh nzienx, zong sengx zong doz, wangc nzienx. Zorqv lorqc zaangc zaangc naaic se mbienv diuh yietv lorngh zaux siangx daaih yietv weic kamv lorngh duoc nziepv sengx, m'sic yienx sorngv siang tien ndengc. Zaux sengx zaux doz sengx lamh nzienx, zong sengx zong doz nyuonh wangc nzienx baac horv hormh hnyangx zaux siang tien. Zorqv lorqc zaangc zaangc mbienv diuh yietv lorngh zaux siangx daaih nyic weic njiec muonc nor sengx, m'sic yienx sorngv siang tien ndengc. Zaux sengx zaux doz sengx lamh nzienx, zong sengx zong doz nyuonh wangc nzienx baac horv hormh hnyangx zaux siang tien. Zorqv lorqc zaangc zaangc mbuo jiu yietv lorngh zaux siangx deix zaangc meix liuz zaangc ov sengx, m'sic yienx sorngv siang tien ndengc. Zaux sengx zaux doz sengx lamh hienx, zong sengx zong doz nyuonh wangc nzienx baac horv hormh hnyangx zaux siang tien. Zorqv lorqc zaangc zaangc mbuo jiu yietv lorngh zaux siangx daaih ziqc weic wuonh hnyouv sengx, m'sic yienx sorngv siang tien ndengc. Zaux sengx zaux doz sengx lamh hienx, zong sengx zong doz nyuonh wangc nzienx baac horv hormh hnyangx zaux siang tien. Zorqv lorqc zaangc zaangc naaic se mbuo jiu yietv lorngh zaux siangx daaih hmz weic liemh jiemv sengx, m'sic yienx sorngv siang tien ndengc. Zaux sengx zaux doz sengx lamh hienx, zong sengx zong doz nyuonh wangc nzienx baac horv hormh hnyangx zaux siang tien. Da'liuz weic m'nzuqc sengx guonh baav gamh zaux laauh lorqc ziqc ziouv ngorc sic naamh. Zaux sengx sic yietc zaux maac sic mbuox oix daaih saangv dangc naaic se ih zanc mbuo ziuh yietv lorngh zaux siangx daaih luoqc weic m'hluqv sengx guonh zaux sengx yaac hiv zaux maac yaac haangh oc. Zorqv lorqc saangv dangc naaic se mbuo ziuh yietv lorngh zaux siangx daaih luoqc weic m'hluqv sengx m'sic yienx sorngv siang tien ndengc. Zaux sengx zaux doz sengx lamh hienx, zong sengx zong doz nyuonh wangc nzienx baac horv hormh hnyangx zaux siang tien. Zorqv lorqc saangv dangc naaic se mbuo ziuh yietv lorngh zaux siangx deix caanv weic porv guonv sengx, m'sic yienx sorngv siang tien ndengc. Zaux sengx zaux doz sengx lamh hienx, zong sengx zong doz nyuonh wangc nzienx baac horv hormh hnyangx zaux siang tien. Weic lamh daaih ziqc jiem nyienv jiem seix, jiem nyienv jiem sic saangv dangc mbuo ziuh yietv lorngh se ih zanc gaav hiv daaih weic m'dingh nzuonx hlen. Ziouv mingh naaic se ih zanc se zanc siangx zaux haac zeiv se ih zanc ziouc hienx. Siang weic dongh dorh taaih zaanh luoqc maa sengx guonh mbuo ziex ndaauc naaic se nzuonx mienv. Aeqv, se zanc naaic se siang zaux ngaanc nzienh, ziepc zuonx ngaanc nzienh, ndamc zoih mbuv naanc ngaanc nzienh, saauc zaah torngv naanc ngaanc nzienh, baeqc dorc lienc huaav buv dorh lingc, wuic guei maanc nzienh, ziqc deix maanc nyic nzienh, ziqc li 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 so so. Nzienh ziqc li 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 so so, siang tien ndengc, siang tien ndengc, zaux sengx zaux doz sengx lamh hienx, zong sengx zongh doz nyunv waangc nguh njienc baac horv hormh hiaangx zaux ziangx tienx. Yie se mengh gorx hiv oix oix, zaux sengx zaux doz nyunv waangc ndoih, zaux sengx zaux doz sengx la'amv hienx dengv nyanc tuonh naanv wangc liuz daaih. Yie se mengh gorx hiv lienc lienc, songx sengx songx doz nyunv waangc nzienx, songx sengx songx doz sengx la'amv hienx dengv nyanc tuonh naanv daav fongc daav tuonh nouz yienc. Samv se mengh gorx hiv faanv faanv, songx sengx songx doz nyunv waangc ndanc, songx sengx songx doz sengx la'amv hienx dengv nyanc tuonh naanv daav orn saanx. Cuqv duoh bienh muonz duoh canv se, cuqv duoh canv se yaac gorn yienc.